Ikkan-d azal n 10 icennayen ass n lexmis i yiwet n tmeɣra n lemɛawna neɣ gala de solidarité i d-yellan deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, ilmend n ujmaɛ n tedrimt i Wekwak Ḥayat, yiwet n teqcict leɛmer-is 14 iseggasen, akken ad tt-awin ad tdawi berra tmurt. Tameɣra-agi n lemɛawna thegga-tt-id tiddukla tadelsant At Qḍiɛ, d taddart n Wedrar n tɣiwant n Buɣrib, akked uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. D tagnit iɛeddan akken iwata, ɣas ur qwan ara aṭas wid i d-yusan ad ḥeḍren. Nettmenni-as ncallah ad teḥlu, ncallah ad teḥlu, ncallah ad teḥlu. Nesteqsa-d aselway n tiddukla tadelsant At Qḍiɛ, ad s-id-nsel. TV. Alors, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, d'abord ad ken-neckeṛ parce que d kenwi tɛawnem cceǧǧiɛ-nwen s uḥric-agi isallen. Alors, l'opération, akken ẓran, nebda-tt le 17, ça veut dire qrib 15 jours-agi. Yiwet l'opération, xas akkagi nḥuss iman-nneɣ ur negin ara aṭas, nenneɛtab mi neffeɣ tafat. Ayɣer i neffeɣ tafat? Yuɣal-d l'élan de solidarité de la Kabylie, lɛibad akk curken, fkan-d afus, llan lɛibad iɣelqen lmaḥlat-nsen 10 ma ur llin ara, llan lɛibad i yeqqimen, ǧǧan ixeddimen-nsen, ǧǧan kullec, ad qeddcen, ad ttazzalen les pompes à essence, ad ttazzalen ama les grandes surfaces-agi n winat. Donc, grosso modo, c'est tout le monde qui a contribué. Surtout, tjemɛem-d. Donc, alḥemdulillah, asmas i d-hedder akkagi, iḍelli déjà nesɛa 2 milliards, qrib 600 millions de centimes. Donc, mazal cwiya. Mazal ciṭuḥ, ass-agi tkemmel l'opération, inchallah, neḍmeɛ di Rebbi, ma ira d uḥnin, le week-end-agi ad tkluṭuri, u ad nɛeddi ɣef tudrin s umata n la Kabylie, 67 communes, 21 dayrat, ad ten-neckeṛ akk ɣef lemɛawna-nsen, ɣef la contribution-nsen, ɣef l'accueil-nsen, parce que ssuhmen akk, u ad sen-nceyyeɛ des lettres de remerciement akken ma llan akk, ad nɛeddi ɣef tudrin, xaṭer contribuyen akken ma llan, u neḍmeɛ di Rebbi, l'élan-agi de solidarité ad ikemmel, ad yennerni, ad yuɣal akk, yeɛni ad yuɣal c'est une tradition. I teqcict-agi tamuḍint, tufam-as-id amkan anda ara tdawi, theggam-as kullec, neɣ? Taqcict, nufa-d le donneur, ur as-d-fkin la greffe-agi, xaṭer ad texdem Wadif, donc Lyon i yella, le devis ata yewweḍ-aɣ-id, les procédures, yeɛni, médicales ad ttwaxdament, inchallah, ma ira d Rebbi, ssmana nniḍen ad teffeɣ, ad tdawi, inchallah. Inchallah, ad tt-icfu Rebbi. Inchallah, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s Berbère TV, i kra n win iqedcen i temsalt-agi. Tanemmirt-ik. Ad d-nesmekti kan, taqcict-agi Wekwak Ḥayat tuḥwaǧ azal n 3 imelyaren n ṣṣuntim i s ara tqabel lmeṣruf n yiwet l'opération ɣlayen berra tmurt. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.